Nii, ilm on siin nii soe ja suvine, et katsetame lumesügavust, mis te arvate, palju võiks olla. Ma arvan, et ma hüppan kuskil vööni sisse ja keegi peab mind pärast välja tõmba. Vaatan, kas taskus midagi ei ole. Loodan, et ainult vööni. Tavai. Anna minna. Tõng! Ma ei ole sügav. Ai, seal ikka on. Siiski. Vaga vesi, sügav põhi. Mis see kõva on? Oota.